एखनो Lukurok आमनो कोई जेमन sak इसोरनि थानाया इसोर Sori Barijagwi हामबाय Pulan alam so chini te taok te book sono chini te Mr. Artikar YouTube channel o engite taok te book song tini ni mapling ko kaise thanai salo chini te Tiprasa Lukurok chini te Bukhukjwk Sanjana Sori hamjang mungriwe eba choba choklai rang jogar khlai tabsuk jora Tripura hastini phatar hasteo sa kham nainani bagui talangmani yaklo eba tabsuk jora Bangalore hasteo Bangalore ni je hospital Sangra hospital lo private jagawa abai ke bono sa kham phunungnani nei talangmani yaklo chini tei Bukhukjwk Sanjana Sori tei bini sak Sori serious mani bagui eba Sori Barijagwi bagui bono az hospital lo admission naraglia eba tabsuk jora bono a jagawa nailia nei kobini tei hospital a jagani hospital ni refer khlai rohor kahini nai tini chalo chini tei darapor debroma chini tei Tiprasa Lukurok no amten dikai eba Hinwi Kok no sawi khanarika tamne male tabsuk jora a hospital lo admission naraglia phano eba kobini hospital lo talangmani yagulobo hamnan engthong hininai eba chini tei Tiprasa Lukurok no bo isa sori jadi hininai Kok Kwchar Kha tamne male o hospital lo private hospital lo nainan hinai tomani yagulobo bini tei Sori eba abai condition no nogui o hospital lo admission naraglia phano kobini jaga hospital lo talangai phano hamnan engchitung hininai eba chini tei Tiprasa Lukurok no bo bini tei bagai Sori jabai de hininai abai kok therong teinai tinin chalo chini tei darapohor chini tei Tiprasa Lukurok no Kok Kwchar Kha tei amani yaklo chini tei Bukhukjwk Sanjana Sori tabsuk tora belekna Sori rogo serious engai eba Barijagwi belekna a jaga rogo gari wo tisatani bo belekna Kapkha tamne mele bini tei Sori truk abai ke bari tomani bagai padengkete taute book song bisi kok seawoi tinin chalo chini tei Bukhukjwk Sanjana Sori no chini tei Tripura hastini father hasteo sa kham nainani bagai talangmani yaklo eba a hospital lo tangai bono admission naraglia angmani yaklo tei wisa kobini hospital talangmano teinai tinin chalo chini tei darapor debroma tamni Kok Kwchar Kha eba bobai ke message rika apno tinib jengkisa kamke jeng bini tei khongni bisinte eba mapling bisinte jengkisa kamke naina leno engite daute boksano kisa kamke nai tungdi tinino mapli do एखनो Lukurok आमनो कोई जेमन sak इसोरनि थानाया इसोर Sori Barijagwi हामबाय Kitchen निकलो पहले kitchen निकलो हेलो ये खड़ी गाड़ी क्यों खड़ी guys ini ku ya Sanjana no Sankara hospital ini tahu refer we Kidwai hospital government hospital telang lai tong okay sana no kuno Kok Tei Tiprasa ini boleh mana ada बेचरी देखो बेचरी देखो ये क्या है शिफ्ट मारा और बेचरी आयो तो करने ये धन्य मनता बहुत का और ये वो बतियों
Sana sabi. How hard naman karon Tingin lang kasi. nagmahal use what kadran ka minsan Borok kabang masih kuya song. Borok kabang mahal kaya. Hindi kuya nang tam sana masong kasi. Tamani sana sungje doktor kok samane saka sawi doktor sana so inform kai ka so doktor jona kok jara sanjana ni bangi jota jara hapai ke jota na hambai tamane bini je katang tong sak sung tam subalai ke jota na help lai ke tabo ke sung sini sangra cancer hospital ne theke কিংবা হসপিটাল রেফার করে নৌকা যে সংগ্রহ কাছে ট্রিটমেন্ট দেন চলে নিয়ে এনে সুদা সাই রেখা আসলে দু বাক্য আছে সঞ্জনা বাঙ্গের দিনে ঠিক আছে তংসার যার নাম মানে চিংড়া পাই থাকলো সিলেকশন হয়েছে Sampai ingkar nurut. Mana kos tak kaya bekerja.